posachedwapa tikupasirani interview imene a Zodiak television anacheza ndi Mathews engineer Mtumbuka amene akuonesa chidwi chofuna kusayimira nawo convention ku chipani cha UTM ndipo akuti azayimira mpando wa president. Uyu ndi Mathews Mtumbuka amene aliwoziwika bwino ku nkhani ya khuza malamulo ndipo ndi mmene anachezera naye pa program ya exclusive interview pa Zodiak. Mathews Mtumbuka omwe ndi engineer katswiri pa za internet ndi computer science business kumpingo komanso amalankhula ndi kulimbikitsa anthu za tsogolo lawo pa Chingerezi kumati motivational speaker. Mu program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi Dr. Mathews Mtumbuka. Takulandirani Dr. Mathews Mtumbuka. Zikomo kwambiri. Ena amakonda kusemphanitsa nanenso nthawi zina zake ndisanazolowere ndi masemphanisa ndi Bishop Mtumbuka awa mangong'alula nthawi ina iliyonse. Ndinu pachibale? Ndi pachibale ndipo even manews nthawi zina amazalemba kuti Bishop Dr. Mathews Mtumbuka. Ndi nthawi zina amandiimbira foni kuti iwe ukusowa dzina langa. Anaija ndi bambo anga ang'ono. Ndi pachibale ndithu bambo anga ang'ono mokuti ndili mwana ndamene anali ngati role model wanga ndi nkafuna nzakhale ngati wo ndamene ali ansembe asanasanduke bishop. Nchifukwa yake napita ku seminary. Ine sinapita ku seminary. In fact form 1 anandiphunzitsa ndi form 1 anali a headmaster ku seminary. Ndimafuna ndikhale wansembe ngati wo koma nitafika form 4 basi nasintha maganizo. So ndi pachibale ndithu. Munasintha maganizo munaonako chani? Mwina mukafusa amayi nyumba kuti maida bwanji. Yeah, koma I think china ndicho kuti ku seminary kuja namba kukonda masamu ndi science kwambiri. Komanso ndaza kumana ndi mphunzitsi wathu missionary Father John Ryan amene panopa ndi Bishop John Ryan. Mphunzitsi wabwino kwambiri wa masamu ndi science. Ndi zinathandiza kuti maphunziro anga science ndi masamu apite patsogolo kwambiri mokuti paja kumakhala amati old mutual mathematics olympiad. Napikisana nawo regional level mpaka national level. Kanali koyamba kuti ndichoke kumpoto kupita ku southern. Napita ku Zomba kalemba ma finals ndi form 3 old mutual ndi nakhala number 2 mdziko lonse la Malawi 1995. Then form 4 napanga nawo compete za science ndinapanga charger ya mabattery ya kumudzi. Paja kumudzi kuja nthawi ija ngakhale mabattery kanda asani kandi bereki akatha timayika pa dzuwa kuti mwina akatemberedwa kuti ayambe kugwira ntchito imvereso nyimbo pa radio eti ndiye ndi maganizo kuti palibe njira kuti mabattery awa tingapange charge chwa mabattery yo charge amadula koma susapezeka malaiko. Ndiye ninapanga kena kake kama waya naikamo zinthu za science tema diode chani ndi napanga ma experiment ndithu nzeru zimene zimangochokera mmutu ndithu kapena munali zoti nthawi imene mwapita ku sukulu mwaphunzira za science zikali. Za ku sukulu zati kuphunzira ndiye ndimawerengaso mabuku ena Ryan anandipasa Bishop Ryan anandipasa mabuku ena science ndiye ndikuwerenga amene muja nazaona kuti ndikhuza kusintha amene mphamvu ya magetsi imayendera kupita mu battery kuti ipange charge. Ndiye napanga ka battery charger kanga battery makhapo usiku wonse kufika mamawa basi napanga charge mabisa benchito ndi napanga ma experiment angapo mpaka ma graph chani nakhala mbalo Malawi muno ndi project yanga ya battery charger ilipo ndi masunga ku nyumba mpaka na lero. And how old were you then? At that time nali ndi zaka 1996 ndi zaka 17 going 18 nali mwana wa chama. Mwina briefly tangotiuzani mbiri ya maphunziro anu. I know kuti you got your master's degree at the age of 20 around those ages. Tangotiuzani pang'ono za skulu yanu. Mwachidule nali ku St. Patrick's Seminary ndachomene kuja ndapita ku Polytechnic ku Blantyre kumene kuja nali ku 97 mpaka 2002 nachita dibwino nakhuza ndi distinction nali woyamba klasi mwanga komanso mu 1998 nali woyamba ku engineering yonse kuyambira year 1 mpaka year 5 ndithu maphunziro anga mayenda bwino mokuti natengapo mphoto zingapo komanso anandipasa amati road scholarship. Ndi scholarship imene amapereka ku munthu mmodzi maiko 5 Botswana, Lesotho, Namibia, Swaziland, Malawi. Scholarship imene inandithandiza kuti ndipite ku UK
ntangomaliza ndisanamalize ndatenga kale scholarship ndinapita ku UK within 3 years namaliza PhD mene mwanenera I was the youngest Malawian kumaliza PhD ndili zaka 27 ndinali news ndithu koma chimenecho I think kwa chinyamata ndi chikhale ngati choti atengere phunziro kuti ukakhala ndi khama ukakhala ndi ambition zimachitika opa chifoti anthu ena alephera iyayi ineyo nditatenga scholarship ya zaka zitatu naona kuti mwina ndikuzagwisa ntchito ndalama izizi kungomalizatu zonse ndiye napempha kumene kuja kuti bwanji ndisapange nawo masters analola chifukwa ndamaliza mwansanga koma ndiye kuti ndimalimbikira kwambiri so achinyamata atenge phunziro kuti ngati ndikuthekera ukalimbikira zimatheka. I know you are a motivational speaker ndipo kumapeto kwa chilichonse mufuna kuponya ndi malangizo kumapeto. But before we go deeper into our conversation, I wanted to know kuti you are Dr. Mathews C. Mtumbuka. See you amatanthauzaji mene ndi Mathews Chinombo Mtumbuka bambo anga aliyense anaphunzitsa ku primary anapanga retire ndi aliyense amangoti Chinombo ndi middle name yawo Chinombo Chinombo muchichewa ndi nkhwazi ego the bird ndi malikonda kwambiri because mbala major ndi amphamvu kwambiri koma semani sangalasa imapita pa mtengo paja kumayang'ana nkhuku ngati kuchedwa koma si kuchedwa koma ikati yanyamuka siponyatu siponya ndipo imanyamula even up to 8 kilograms ili ndi mphamvu ndi malikonda dzina limenelo Chinombo ndi malikonda kuti limandipasa confidence mphamvu chifukwa ndimaona ngati ndine mbalame mukanyamuka ndanyamuka ndipo zakuchedwa kunyamukako koma mukangonyamuka imakhala timing mwanyamuka ndikanyamuka ndi ndanyamuka sindiponya timing mwatero kambapo pang'ono zosangalatsa mu mbiri yanu ija kuti kanali koyamba nthawi imeneyo mutakhoza kuchoka ku northern region kupita ku Zomba. I'm not trying kuchepya atumbuka komano mwina anthu ena makondoti atumbuka ambiri ndi anzeru amalimbikira chifukwa amafuna akaone ku Blantyre nthawi imene yamatero inaliso yanu kuti mmalimbikira kuti mukaone ku Blantyre mokuti mukudziwa kanakhala kuti Blantyre naona kale mwina sinikanapita chifukwa ndinadziwa kuti apapa ndinachita kufunsa kuti ndimwati ndikakhoza kunzuzuku ndipita ku Blantyre kuti inde ndi anatumizira nthawi ija ndinali ndi mabasi ankati express anatumiza ticket ya express nakwera basi anandiperekeza ansembe awiri ndi nzanga Timothy Mnigro Alawa takwera basi mzuzu muja usiku wenda usiku wonse nasangala kwambiri tafika ku Zomba kuja koma nakhumudwa chimodzi tamaliza zonse zija kena kwene nimaona ngati pa Blantyre ndi pafupi ndendo tipita Blantyre ndi mtunda wina ndi ndabwera ukopanda Blantyre ndikapitirize kulimbikira kuti ndikafikeko basi chifukwa yake napita kulimbikira ndikafike ku Blantyre chifukwa yokuti mumafuna ndithu mukafike ku Blantyre. For the last 3 or 4 public appearances, like I said, kuti you are a motivational speaker, mukuoneka kuti mukulimbikitsa anthu maka opemphera ndi achinyamata kuti azitenga nawo mbali pa Ndale. Should we say kuti is it a coincidence kuti mwangobwera ndikumalimbikitsa achinyamata opemphera kuti azitenga nawo mbali pa Ndale as we are approaching 2025 the timing? Chifukwa chachikulu chokuti mukudziwa kuti panopa Malawi muno achinyamata ndi ambiri kuposa akuluakulu choyamba ndi chimenecho ndiye tena kudziwa kuti akuluakulu ena sangaziwe zimene achinyamata akufuna ndi kuti mu Ndalemo chifukwa utsogoleri wa dziko umagona mu Ndale ndiye kuti tizikhala ndi atsogoleri ambiri okuti achinyamata mulibe koma oyendetsa dziko loti ambiri ndi achinyamata ndiye kuti zinthu aposizi zikugwira chimene choyamba komanso chachiwiri chokuti kumene tikupitako ndi dziko lokuti la technology lasintha kwambiri zinthu zikuyenda fast kwambiri ndiye kuti ngofunika kuti mu Ndale muja muzikhalanso achinyamata kuti azibweretsa zinthu ngati za technology ndi zina zotero. Chachitatu nchokuti ineyo ndiona ngati kuti utsogoleri ndi ulendo wautali kwambiri
anthu ena amakhala atakula sanakhale pa udindo sanapange utsogoleri koma chifoti akula mwina apeza makobiri wali pa business basi ndale zimazagwera basi koma sali ready ndiona ngati kuti achinyamatawa aziyamba ali ana aphunzire zambiri kuti akazakula azakhale atsogoleri amphamvu. Timaona ku Ulaya achina Obama aja anayamba kalekale amayamba ali achinyamata ndikufuna kuti achinyamata alowe mundale chifoti dziko lathu population yambiri ndi achinyamata komanso kuti technology komanso utsogoleri ndi ulendo wautali munthu ayenera kuyamba kuphunzira ali mwana. Let's come to you as a person mu ulimbikitsa achinyamata pano inuyo munayamba mwaganizapo za Ndale kuyambira kale lomwe? Ineyo tukupole janali nabangapo amati student politics. Ndale za pa campus, ndale za ma students za university, ndale za mambira university yetu nthawi zambiri. Ndikupole kuja chaka chachiwiri nali mtsogoleri wa ma engineering students onse kuyambira chaka choyamba mpaka cha year 5. Ndili mu third year nali chairman wa Katolika onse, bunge la Katolika limati Catholic Student Organization. Kumeneko nali ndikuphunzira utsogoleri. Koma utsogoleri wa pa campus umathera pa president wa Students Union. Ndinati ndime nawo. Ndinayima nawo Ndale za college. So ninawina landslide 80% votes nasanduka president wa Police Students Union. Nditangolowa mu office icha within 2 weeks minister wa finance anali Dr. Mathews Chikaonda anakweza fees kuchokera pa 1500 kwacha to 46000 kwacha imene ndi almost 3500 kwacha to 46000 kwacha. If you think about fees yoche pa brief timalipa 1500 pachaka usati pa mwezi oro pa tempo so pachaka inachoka pa 1500 to 46000 atatelo atapanga announce pa radio. Roommate wanga Charles Chivunda would konzekele ukhala strike ine ndi 2 weeks old in office. Indeed within 1 hour anna school ali kunsewa apanga block highway chani ndi to lead that kena ko kumakumana ndi anduna aboma tinalemba petition tinapita kusanjika ukapeka petition kwa muluzi mpaka fees ya inatsika to 25000 nali tsogole ndineyo nasogolera achinyamata kuti pange zimene jakupanga negotiate zonse ndiye napanga interact ndi nduna za boma aku ministry aku university office mokuti chaka chimene chija maphunziro sana ayendetu natsika kwambiri sina khaleso number 1 chaka chimene chicha unali biza upanga za Ndale za pa school so ndi kena kotamaliza mu year 5 nasiya zimene zija kuzitoleraso kuti timalizeso bwino maphunziro koma naphunzira zambiri. So za Ndalezi munayambira patali napanga one kwambiri komano kumalawi kuno mwina simumamveka kwenikweni pa nkhani za Ndale za serious zimene anthu timazidziwa kuti koma akuti Ndale ali mu chipani chakuti Ndale zanu mukuzichita motani? So ineyo ndinene kuti Ndale zanga za mtima tikati Ndale pena tikhoza kunena kuti kuzera mu constitution yathu ya Malawi aliyense ali ndi ufulu wokavota kuti uvote bwino uyenera kusatira Ndale zicha kuti chipani chikuti bwanji chabwino ndi chiti manifesto zawo zikuti bwanji upite ku msonkhano ukaone ukamvesere kuti uvote bwino eti si choncho ndekuti pena tikuzana kuti tonse ndife andale kungoti ena amati ma active politician ndekuti amene osopano atenga maudindo andale koma ambiri Malawi muno amanena kuti uyindo wa MCP uyindo wa DPP uyindo wa UTM uyindo wa Ford uyindo wa UDF uyindo wa PP choncho ndiye kuti tikuzanena kuti ineyo kalelo na ndinakhalapo mwa Ford nakhalapo ku MCP kale kwambiri tili ku college munachitapo zimene nachitapo ndikumbukira nthawi ya Gwanda I was very active kenako nditamaliza maphunziro anga nagwira ntchito ku UK ku Shell nabwera kunoko ku Malawi ndiye mwansanga napanga rise into senior positions ndiye ukakhala bwana Ndale umayenera nangasindiwe bwana umagwira ntchito ndi anthu ambiri za Ndale zimapangisa kuti anthu akhalenga divided chani umayenera kuti uzikhala careful suyenera kuti uziso so machita Ndale mwaka chibisira titero yes titero mabwana ambiri amatero machita mwaka chibisira maofisi mabwana ambiri ndi Ndale. You are related to Bishop Mtumbuka. Zona.
endi kukatolika kukwambiri timakonda kuona akukamba nkhani zokhuzana ndi ndale ndi utsogoleri makamaka kutulutsa mwina zikalata kuwerengedwa ndithu abalawa akudziwa bwino inunso mukudziwa bwino. Should we say kuti you are also behind mwina makalata amene amatuluka kuchokera kukatolikako? Pang'ono ndipo mwina makalata aja ndipo zikuzakhala kuti mwina ukucheza ndi ansembe lero mawa mchecho kupeza kuti ansembe aja kuwerenga kalata timacheza nawo dzulo sana ndiuze mpingo wakatolika ndiwodabwisa kwambiri palibe amene amalemba makalata aja si ine sindimaziwa amalemba nthawi yanji ansembe mabishop ndimacheza nawo zoona ambiriso ndimacheza nawo koma zokuti chikalata alemba muona mtima zimene mukunena 100% mulungu ali kumwamba. Mpingo wakatolika uli ndi dongosolo kwambiri zimene zija ineyo sizindikhuza koma ndimakaona mchechi muja kuti akuwerenga nthawi imene ineyo mkudziwa zakalata pamene iso ine ndimadziwa chimodzimodzi ya mpingo kamasankha bishop timangodziwa nthawi jamani kuti wakuti amusankha bishop koma kumakhala kuti process yayitali pamene akudziwa chinsisi mpingo wakatolika zinthu za confidential zimakhala confidential simuzaonapo kuti cha confidential cha mpingo wakatolika chatuluka unaonapo chatuluka cha confidential ndi confidential mene ndi imene imakhala highly confidential kana ija ayendesa mudziko lonse kuyambira kuchikwala mpaka kalonga tonsefe siti kuziwa sipangaliki imangodziwika tsiku limene akuliwerenga mpingo mama pamene sopano timadziwa kuti mabishop alemba kalata nde zambiri za mwazomwe mumagawana ndi anthu zokhudza chitukuko cha moyo wawo zimakhala based on theory. Do you find that easily adaptable kwa anthu monga mmene kulili ku Malawi kunoko? Ndakhala ndili kukamba monga last week komanso sabata ino ndikumapanga timati ma rise and shine webinars penapo nakamba za kuti munthu angazitukule bwanji personal success penapo nazakamba za utsogoleri ndimaphatikiza nthawi zonse ndimaphatikiza theory ndi practical kuzera mu ma examples ndimapereka ma examples za zimene ena apanga komanso zina zimene ine ndapanga chifukwa ineyo ndapanga zinthu zambiri zimene zimandikanika kwambiri ndi za masewero sports koma utsogoleri ma business kuyendesa ma company chani ndiye ndi experience yambiri kuti ndimatha kugawana ndi anthu ena ndiye ndimaphatikiza theory ndi practical. So do you agree kuti za mkalasi ndi zina zimene mmaphunzira kupole kaya ndi kuti PhD ndi zina koma mukabwera pa ground ndi nkhani ina? Do you agree with that? I agree very much because in fact monga class mwathu engineer ndi forum ndi nthawi zambiri timazaseka kuti akuti kuti information enda kuphunzira engineering kupole ija ndi how much of it are we using on the ground ambiri amazanena kuti not more than 10%. Mafomula taphunzira mafomula ovuta kwambiri ine formula imene ndakusapo zaka 5 zatha zisindikumbukira so zambiri nzokuti sopano zi on the ground chifukwa amazanena kuti waphunzira ma university wamaliza pano wafika ku ground sopano imene munena ndi amene amati university of life umoyo pa ground life the university umene chifukwa chake anthu ena muona kuti alibe degree koma ali ndi nzeru kuthekera kuposa oti ali ndi PhD zimaoneka zimachitika. Inu muli pati? Ine muli pati? Ndikuyesera kuti ndichoke ndakhala ndinali ku universities ma degree namaliza nsaka 27 ndamaliza nayamba University of Life kuphunzira ndithu sinapangi graduate koma ndikuphunzira university ya pa ground ndakhala ndikuphunzira ndi zaka 27 pano 46 ndiye kuti kwatsala pano ikhale 20 years graduation sindizo ibwera liti koma ndikuphunzira ndi class muli university ya background mutathana ndi yawo. We'll come back to that. Right, thank you. Komano, you have made many statements in the public zokhudza imfa ya Dr. Saulos Chilima yemwe anali wachiwiriso kwa mtsogoleri wa dziko lino. How close were you to Dr. Saulos Chilima? I was very, very close, especially from 2010 and especially 2011. He included me to Airtel. Anali bwana wanga, anandilenga kuchoka kuma switch kubwera ku Airtel, ndinali IT director, iwanali bwana ngati managing director kapena CEO wa Airtel. Ndiye nthawi ija ubale wathu nali mwina patatu kapena panayi. Woyamba kuti anali bwana nga ku office
chifoti ndimapanga report kwa iwo timagwira ntchito limodzi daily. Komanso nthawi yomwe ija ndi pamene 2011 anapanga register kuti apange PhD ndi Bolton University ya ku UK. Ndi university ija imagwira ntchito limodzi ndi mimu yathu ya ku Lilongwe kuno. Ndiye mimu ija nthawi yomweyo anatandisankha kuti ndikhale mmodzi mwa ma local supervisors ana school ya PhD. Ndiye mwa coincidence anandipasa ana school atatu, Dr. Peter Matipiri, Dr. Pokulemeka ndi Dr. Saulos Chilima. So atatuwa ineyo ndimathandiza pa PhD ngati local supervisor. Zinachitika almost same time by coincidence. Ndiye mapanga supervise bwana wanu. Ndi kuntchito ama ndipanga supervise kusukulu ndimapanga supervise. Koma timasintha ndi tumipando bwino ndipo nthawi zina udijoka kuti iwe usapange zimenezo. Ndine bwana wako. Ndine bwana wako, yeah. Koma no, we were able to separate bwino. Thirdly, mwakambapo ubale uwiri. Yes, wachitatu ndi waku mpingo sopano. Ku Katolika. Chifukwa timapemphera mpingo umodzi. Komanso tinali parish imodzi hapa St. Patrick's Parish. Ndiye kumene uja timakumana masiku almost every day because nzanga uja amapita ku church every day. Every Monday mpaka Sunday. Inependa ndi maponya. Sanami kuti ndimapita daily yayi. Mwina katatu kanayi ndimayesera koma iwo sajomba amenecha. Kumbali ya Ndale, how close were you? Mbali ya Ndale, chodi anali nzanga, komanso amandipanga mentor. Akuchoka ku Airtel, napempha kuti akulowa Ndale. Napempha kuti ndifuna nesi nzakhale CEO MD. Bwanji muzi ndipanga mentor. Ndiye ndinakwizana kuti every month tizikumana mu office mwawo. Ndiye ndimapita ku office mwawo every month. Ndiye ndikamapita imakhala general catch up 1 hour, 30 minutes. Timakamba za ineyo kuti ndizakhale MD, which I achieved later. Timakamba za iwo, timakamba za Ndale. You know, we kept talking about politics. Even Asanamwalire chipani akuganiza kuti ayambe UTM anandifusa ndifuna ndiyambe chipani kuganiza bwanji. Ndiye we talk oro akulo Asanamwalire mboma anandiuza kuti ndifuna ndikakhale vice president. In fact imene sikuti so amandipe mphaso amandifusa yeye anatapanga zonse atayanja kale. Koma I was one of the people that at least I was lucky to know in advance and koma nasunga ngati Chinsisi. So you were able to share china chilichonse pankhani zokhuzana ndi Ndale. Zambiri ndine kuti zambiri kwambiri because ngati anandiuza inali January anandiuza a month or two asanapite kukapanga nomination ndipita Mthalika anandifusa umaziwa kusunga Chinsisi. I said yes. Ndukayima ndipita. I said are you sure? I said yeah. And it was one of the heavy secrets that I've had to keep. Even my wife didn't know. Mpaka anakapereka ma papers aja. So I was humbled and then munthu akauza Chinsisi chachikulu chimakupasa umayamba sopano kukula. Umayamba kudziwa kuti ndekuti sindingaphonyeso ya sindingaulule. So at that level muli ndi zinsinsi zambiri pandale. Osati zina komano zinsinsi zambiri pandale zimene mwina late Dr. Saulos Chilima anapanga ko share kwa inu ngati nzawo. Sinduziwa ngati nzambiri koma tinene kuti timacheza kwambiri ndithu ndimapasa advice nthawi zina kumakhala kuti mwina anthu kunja kwa kuti koma VP aja mwina anatiyankho nthawi zina munthu he would be silent. He liked to be silent. He would think for a long time before he takes a decision. Ndiye anthu amakhala akuyembekeza atiyankhula liti apange decision. Ndiye ngati mmodzi woti anali nzawo anthu nthawi zina amabwera kwa ine kuti ukauza bwana aja atiyankhula. Ndiye nthawi ngati zimenezo ndimapita. Because koma anthu kuti mwayankhuletu ndiye amaseka kuti nthawi ikwana. Ndikumbukira one time I even kind of pressed him. I said no, now you have to do it. Still he didn't do. He was a master of timing. Amadziwa when to do what. Amadziwa when to do what. Nthawi imene anabwera ku mtundu wa Malawi kuzafotokoza za agreement imene inalipo pakati pa chipani chawo cha UTM ndi MCP tikupita ku chisankho cha 2020. Yes. Before making that announcement anapanga mpona approach. Did you discuss anything before that press before that press conference? I'd met him 2-3 times. We talked a few things, but that's a story for another day. Omonde mmene tikuchezera ndi Dr. Mathews C. Mtumbuka tipumire kai pang'ono tibweranso posachedwa ubale wanu ndi malemu Dr. Saulos Chilima makamaka pankhani za Ndale. Zona. Ndimafuna
tisanabwere kozama kwenikweni pa nthawi ya misa ku St Patrick's munafotokozapo kuti imfa ya malemu Chilima yapweteka kwambiri komanso mwina ntchito imene amagwira pakufunika achilima ena 100 kuti mwina afike pamene iwo wanali. Do you see anyone ku Malawi kunoko kufikira pamene achilima anali komanso mmene amaziperekera pa ntchito zawo mbali zonse kuphatikiza pa Ndale? Panopa palibe amene ndikumudziwa, palibe munthu uja tinkadziwa kuti ndi munthu wa amene ali ndi mphatso zambiri zapadera, tinkadziwa zimenezo, tinkadziwa koma chichokereni pakati pathu ndi pamene tadziwa zeni. Even ndipereka example ya kumpingo kwathu kuja tinkadziwa, ndipo nanena kuti munthu uyu tivutika kuti tikwanilise gapu imene atasiye kumbali. Pali zinthu zina ankapanga pa parish paja za mwachetechete ife sitinkadziwa. Timapita mu church muja nthawi zonse kumakhala maluwa abwino okongola odula kwambiri. Nobody asked kuti akuchokera kuti maluwa wawo. Osaziwa kuti kuyambira 2006 pamene anaka ndi 0406 akubwera ku Lilongwe kuchoka ku Blantyre amagula maluwa church every week. Sanauze pa aliyense amene amadziwa mwina anali ansembe okha. Ndipo pompa tunapanga misa ya memorial Madam Mary Chilima ananena kuti iwonso sankadziwa adziwa malemu atapita kuchoka pano. Ndi chisanzo mwa zisanzo zambiri zokuti munthu chamapanga chilichonse amapanga pa level ina. Ndiye kuti timpeze munthu ngamene chachikulu chokuti maganizidwe imene amaganizira munthu cha would think very creatively. Mukakhala ndi chipinjo kapena problem, how you'd solve it? Oh no. Even when many would think now this is impossible, he would just go around it and bring a solution that looks very simple. Yeah. So mukuona kuti palibe wachinyamata amene angatuluke angakhale pa Ndale pakadali pano to fill that gap? I think that when there's a gap, it always has to be filled, but it not be filled to the level of Saulos Chilima. Mumakambira napo nkhani za Ndale mmene mwafotokozera mbuyomu. From where we stand, chipani cha UTM chimene amatsogolera anali anzanu malemu Dr. Saulos Chilima. Panopa chikuoneka kuti chagawikana. Mukuona kuti pali yankho la vuto lomwe lili mu UTM panopa? Ine ndikuona ngati sindikuziwa kuti tikuzanena kuti yagawanikana mwina. Okay, pali anthu osiyana sana amene mukuona kuti zili bwinobwino kugawanikana. It depends. Mafuna muyankhe kuti mukuona kuti zili bwinobwino ndithu ku chipani cha UTM. Chipani chicho simakhala mavuto. Even za ku America, ku Republican, ku Democrat, kuliko simakhala mavuto. Koma manena kuti okay, mwina tigwise ntchito zimene manena zokuti kugawanikana kwa mavuto, solution ndiyo tani. Ine ndikuona ngati kuti mtsogoleri wachokapo mwansanga, even kubanja bambo amwali amwadzidzidzi. Ndiyo banja lijasingakhale chimodzimodzi ligwedera kuti amene atsogolera ndani, amene azipanga zinthu zindani. Ndi mwina ndichifaka kuti mwina pali kugawanikana, koma yankho mmene ndikuonera ndilo kuti papezeke mtsogoleri amene anthu onse akumfuna mchipani muja, anthu onse agwirizana naye, koma sakhale mtsogoleri woti anthu akhoza kumvera, mtsogoleri woti akhoza kupitirisa legacy ya Dr. Saulos Chilima. I think akapezeka mtsogoleri ameneyo ndi kuti mavuto amene mukunenawo I think akhoza kuchepa. Mwina poyamba ndifuse motere, mukumvetsetsa bwinobwino zimene zikuchitika ku chipani cha UTM? Ndikuzisatira, ndikumva, ndikuzipanga study, ndikumaziyang'ana. Pali ndikuzimvetsetsa, ndimafuna pamenepo kuti mukuzimvetsetsa. Ndikuona ngati ndikuganiza kuti kodi alipo munthu amene amazimvetsetsa. Ndimene ndikuganiza kuti alipo amene amazimvetsetsa. Ine ndunena no ku UTM. You are a doctor. You are a doctor. I don't think this is a tough question for you to kuzimvetsetsa
ndi kaulendo. Listening, understanding ndi zinthu zosiyana. So mukuti mukuona, mukutsatira, koma ndimafuna kumvetsetsa. Are you able to understand what is happening in UTM? I think in a simple way, yes. Mukuzimvetsetsa ndithu. Panopa ndakumvetsetsani. Ndipo mukumvetsetsa zomwe zikuchitika kuchipani cha UTM. Do you think UTM ili ndi tsogolo lowala atamwalira Dr. Saulos Chilima amene anali mtsogoleri wa chipani chimenechi? Ine ndikuona ngati kwambiri chifukwa kuti now I'm speaking like an observer. Take me as an observer kuti zimene tikuona mukati muona kuti chipani chija itachitika ngozi ija anthu ambiri inakhuza kwambiri aliyense tonse Malawi ndi itakhuza zimene ndikuona zokuti zapangisa kuti anthu mwene ndikuzanenanso kuti Saulos uja mzanga Saulos wakondedwa kwambiri atamwalira ankangondandika kwambiri munthu jana ndiye friends all over. Koma ine ndakumana ndi anthu kuti akumandiuza ineyo kunipepesa maliro akundiuza kuti munthu uja ine sindinkamudziwa koma pano ndamudziwa, olena kuti munthu uja ine sindinkamukonda pano ndikudani ndikumukonda. So aina amati sympathy kaya koma chichokereni cha Dr. Chilima anthu ayamba kuchikonda chipani kwambiri akale ena kuti anayamba mwina kubwera mbuyo komanso ena anyuwani chifukwa mukuona anthu ena akubwera kuchokera zipani zina kulowa mmene mucha ndiona ngati chifukwa chimene anthu ena amene akulowa chipani cha UTM alipo ambiri. So you follow UTM too much? I don't know whether she said too much, but I do follow. Kapena ndifunse chonchi kuti kodi Dr. Mtumbuka ndinotsatira chipani chanji pakadali pano munati mbuyo muna joina chipani chakuti koma chifukwa chakuti mwina sima panopa ndinotsatira chipani chanji zachiziwikire kuti ndanena kuti Chilima akuyamba chipani cha UTM ndine mmodzi wa anthu amene anandifunsa kuti ndifuna ndiyambe chipani kuganiza bwanji ndipo sindinama kuti akundifunsa funso limeneli ine ndimaganiza kuti munthu akayambe chipani lero chipani chinyama ndimaona ngati kuti it's very difficult. Now munthu uja ndakuyamba na ntchito nthawi yatali ndinkamudziwa ndimamudziwa ndimadziwa kuti akati ndiyamba chipani two things. Number one ndikuti wakonzekera mwina 3 1 wakonzekera 2 amakhala akuchiona chinthu sisi asana chipange ama he had the gift to see the future not as a prophet koma as a leader vision ama ndikuti wachiona chipani chicha kuti in 3 years pakuti chakuti ndiye kena kwamanya kuti koma kuti ndiyambe I need zinthu zingapo ndiye ineyo ndinavomereza zifukwa zake ziwiri. Choyamba ndimadziwa kuti mkuluyu akamati ndiyamba chakuti ndiye kuti akudziwa ndipo chiteka ndiye ndimadziwa. Komanso chachiwiri ndimadziwa kuti oro nditanena kuti siziteka apanga ndipo ndizapanga manyazi ziteka. So my question now ndinotsatira chipani chanji mwangofika kungotuza kuti mmene mayambitsa what's your point? My point is did you join right pamene amakuuzani za chipanicho? Yes, koma sure. Why have we not been seeing you ku UTM actively? So you see malagono nkosangalasa kwambiri because ineyo uyu ndi nzanga akupanga kampeni daily umaenda uko kunjeu kuchitipa kutiko daily ndikumbukira nzathu wina ndinagwira ntchito music yati yosindichula dzina anya kuti nzathu wapanga zimene bati support pena pake mwina tipeze ndalama tikampase komanso tipange komanso I thought as a friend I can just do contributions komanso ndipeze njira zina ndiye nakafunsa kuti ndingauthandizeni bwanji anandiuza komanso siku lina zapita kuwauza kuti ndifuna ndipite nanu pa rally ndimafuna kuti expression of support komanso kuti ndione nzanga amapanga bwanji ndiye ndayendapo nawo kumangochi kuncheu kublantaya malo osiyana ndayendapo nawo ku kampeni yanapita ku Ndale nimapezeka mona anthu a UTM sinu mulendo ndimapezeka koma musayiwale kuti ndanena kale kuti mabwana amapanga Ndale mobisalira mwatero
Mastairo. Ndimafuna ndidziwe kuti modi anthu a UTM sinu munthu wachilendo ku UTM we. Zimene zakhoza kuyankha iwo koma ineyo chimene ndikunena chokuti ineyo ndapitamo ndithu marale muja ngati munthu chifukwa vota munthu kuti ukavote uyenera kuti ndale zija uzisatire. Uvota bwanji usanapite ukaona kuti zikhala bwanji. Mwafotokoza kuti muli ku Airtel munazafunsako kuti akupangeni mentor kuti tsiku lina lake nanunso muzakhale MD kumbali ya Ndale. Were you at any point kukambirana ndi Dr. Chilima kuti inenso tsiku lina ndimafuna ndizakhale mtsogoleri wa chipani kapena president wa dziko ndifuna muzindipanga mentor? No. Koma mukudziwa kuti choyamba zinthu ziwiri. Choyamba mwanena kuti ku Airtel kuja nafunsa kuti ndipange mentor kuti ndikhale MD. Nzoona. In fact ndisanafunse funso limenelo ndikumbukira 2 years before that anayamba ayokha anandiuza kuti ndikufuna ndikuphunzitse kuti uzakhale MD. Uzitere. Chifukwa munthu was very different. Ndochepa amalayo kuti amakuza kuti ndikuphunzitse mmene ungakhale mpando ngati wanga. So kumene kuja nzoona. Ku mbali ya Ndale sinakambiranepo za succession koma mmene nanenera munthu uja amatiphunzitsa through instruction kuti akuuza mmene akupangira. Koma ine ndiona ngati amene tinali close kwa Dr. Saulos Chilima amene anali ndi kufuna umaphunzira kwambiri kuzera mu kuona mmene akupangira zinthu zawo, kuona mmene akuganizira, komanso by experience. Chifukwa ineyo nthawi zina ndikapeza vuto lalikulu kwambiri ndikaona kuti ndikulephera kulisolva ndimazazifunsa kuti koma ndikudziwa kuti Saulos akanasolva imeneyi ndiye ndimazazifunsa kuti Saulos akanaganiza bwanji. Nthawi zina ndimatha kuganiza tsopano the Saulos style ndiyo imaphweka tsopano. Zimachitika zimenezo 2 months after his death, that is mukumatha kumaganiza the Saulos style kapena even ali moyo. Nthawi zina pali ma example ena ma motivational talk ndapeka ma example angapo ndithu kuti ndimaona kuti this thing is the way I think ndaisama scenario zonse zalephereka ndi pano ndilowe mu SKC mode. Ndiyo mazalowa mu SKC mode ndikupeza yankho. Mwafotokoza kuti you have been a member of UTM kuyambira pamene Achilima ananena zokuti ndikuyambitsa chipani. Ndizoona zimene zikuchitika ku chipani cha UTM mpaka dali pano. Atangomwalira Dr. Saulos Chilima tinaona chipani cha UTM chabwera poyera kuti tatuluka mu mgwirizano ndi chipani cha tatuluka mu mgwirizano wa tonse. Was it at any time kapena inalipo nthawi ina yake Dr. Saulos Chilima mukucheza kwanu mukambirana kwanu anakambapo zotuluka mu mgwirizano wa tonse? Zimenezo za tonse bwanji ndisankhe limene. No, we would want to know kuti mufuna kugamba kuti it was a secret kapena kuti no ndalephera kuyankha. Izi zimene zaje mayeso munthu umalephera nthawi zina umagonja kuti ndalephera. Apapa mwalephera kuti Asanamwalire kapena ndi nkhani imene mufuna kuyisunga kuti ndi ya Chinsisi. Ndalephera nthawi zina zimathandiza kuvomera kuti walephera. Apa ndalephera mayeso umalephera kuti funso ndilovuta kapena Asanamwalire. Funso ndilovuta koma Asanamwalire ndalephera. Dr. Chilima akakhalapo zokuti alipo pakadali pano mukwadziwa kwanu anakachita chisankho ichi chimene chachitika pakadali pano chotuluka mu mgwirizano wa tonse lero. Dr. Chilima ndi munthu kuti anali ndi ndanyakala ndi mphatso zambiri zapadera. Mphatso imodzi imene inali yapadera ndiyo kuti pakakhala chinthu vuto ka situation or issue amapanga solve ikakhala ikulu kwambiri nthawi zambiri solution yawo imakhala contrary to what many people think. Nthawi zambiri imakhala unique ndipo ndine kuti mwinaso amakhala ndi 2-3 different ways of dealing with the issue. So I think that
sitingathe kudziwa, palibe amene angathe kudziwa kuti akanapanga bwanji ndipo nthawi itiyo. Chifukwa munthu uja panali zinthu ziwiri, chisankho chimene apanga decision or choice, komanso the timing when he does it. Ndiye zimene zokuti tidziwe kuti akanapanga chani komanso nthawi yanji zovuta. Ali moyo anakambapo china chilichonse chotuluka mu mgwirizano wa tonse. Fuso mene landikanika ndinakufunsani mbuyomu zokuti nthawi ina yake anapangisapo press briefing kuti uwu ndi mgwirizano umene tinachita ndi chipani cha ndi mgwirizano wa tonse. Tinagwirizana wina alamulireko zaka 5, wina zaka 5, ndipo anafotokoza kuti ngati wina akufuna kuyimitsa mgwirizano uwu abwere poyera tipitenso ku chisankho. Ndinakufunsani kuti asanachititse msonkhano umene uja munakumana. So from that time mpaka na pa imfa yawo mkati mwa ndimemo anakambapo china chilichonse chotuluka mu mgwirizano. So ndinene kuti choncho kuti ndakhala ndikumana nawo njira zambiri. Kumpingo timakumana kawiri, kunyumba ngati friend ndimapita nthawi zina, mwina nthawi zina ndiyitana, nthawi zina ndipita apo ndi apo. Timakambana zinthu zambiri zosiyana. Koma nkhani zokuti zingakhale sensitive sindingakambe zambiri chifukwa iwo palibe. Chifukwa si bwino kuti ndipereke ndemanga pa nkhani yokuti ndiyofunikanso iwonso ayikepo ndemanga. Amanena chifukwa mafunso ena ndikulephera kuyankha. Ndi zokuti ndikhoza kuyankha ndimayankha. Koma zokuti ndikudziwa kuti izi zinzofunika kuti nawo sayikepo ndemanga. Koma mansala muli nawo. Ndimwerezenso mansala muli nawo. Koma you don't make it public. Ndiye amene ndikulephera kuyankha amenewo. Mansala muli nawo. Ilonso ndalephera kuyankha. Nde mulephera kuyankha ambiri tu. Dr. Mtumbuka mulephera kuyankha ambiri. Ndayankha ambiriso. Ndakulephera awiri okha. Kusiyana kwa philosophy ya political philosophy ya UTM ndizipani zina ndikotani. Ine ndikuona ngati kusiyana kwakukulu ngokuti mukati muyang'ane muona kuti zipani zambiri zili ndi geographical amati base. Amani kuti chipani chichi ndi base kwakuti. Chipani chichi ndi base kwakuti. Ndi UTM ija inapanga philosophy yokuti ndi chipani chokuti wina aliyense amene akuvomerezana ndi mfundo zawo amapezapo ngati ndolandiridwa. Amaona kuti ndolandiridwa. Kaya ndi Musilamu, kaya ndi Mkristo, kaya ndi wa Pentecostal, kaya ndi wa Synod, kaya ndi wa Kunsanje, kaya ndi wa Kunchewu, kaya ndi wa Kuchitipa, kaya ndi Zimayi, kaya ndi Mzibambo, kaya ndi Nyamata. So I think they defined very well on how ndi chipani chokuti chimalandirira aliyense ndipo aliyense feels at home. I think philosophy imene yokuti ankane kuti mwina kankane kuti funa malo komera aliyense. I think he lived to that principle. On Tuesday, leadership ya UTM inalengeza kuti ikhale kuchitisa msonkhano wake waukulu komanso kukasankha maudindo osiyanasiyana convention pa Chingerezi pa 17 November chaka chino kukonzekera chisankho cha 2025. Mukayima nawo pa mpando uti. Panopa tamva kuti kuli convention nina posedwa pa ineyo ndikuganiza ndikupanga concert anthu angapo andifunsa kuyambira kuchokera nthawi ja tinali ndi maliro anthu anabwera ena ma Facebook ena inbox kumandifunsa ambiri amandifunsa kuti ndikayime nawo pa president ndinkakana kwambiri ndipo ambiri akudziwanso ndinkakana kwambiri koma masabata awiri apitawo ndinayamba kuganiza kuti mwina ndichiganizire kuti mwina ndi chinthu choti mwina tikhoza kupanga. So pano ndikuganiza ndikupanga konzati kwatsala pang'ono kuti ndipange decide kuti nkhani za ma IT timanena kuti go or no go, launch or no launch. Ndi pafupi ndithu kufika poti ndipange chisankho chimene kuti kodi ndilowe nawo kapena ndisalowe nawo. Anthu amene amakufikirani ndi ati akuchipani akubanja la Chilima ndi ati amene amakufikirani akuchipani koma magulu osiyanasiyana
akumpingo ndi akubanja ayisanatifikire koma akuchipani magulu osiyana. Ena amakambapo kuti mwina mukufuna kukapikisana nawo chisankhocho mwachipanga kale ngakhale mwatuzo zoti simunapange muli nkati mupanga chisankho mwachipanga kale kuti mukapikisana nawo pa mpando wa president. Amene tena mweja kuti pali magulu ambiri magulu ena ndithu ali very convinced kuti akundifuna kuti ndikalowe nawo ndiye ndikuziwa kuti akuyankhula kuti akufunisisa ndithu kuti ndikalowe koma mene nena muja ine ndikupanga konzati kwangotsala pang'ono kuti ndipange decision kuti ndikalowe kapena ndisakalowe nawo. Pamene mukupanga chisankho anthu amene akufikira niwo tudziwa kuti ku UTM kukhala ndithu maishu atatu akuluakulu. Kupeza mtsogoleri wa chipanichi, kupeza mtsogoleri amene akayimirire chipanichi ku chisankho cha 2025, komanso mwina akupanga chiganizo chochita migwirizano ndi zipani zina pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Amene akupeza niwo makamaka akufuna kuti inu mugwire ntchito iti. Panopa amene akubwera kwa ine akufuna ntchito yokuti ndisogolere chipani ndikakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa chipani kuti chipani chilowe boma zimene akunena pa ballot. Yes. Nkhani yofunikira kwambiri. Meaning kuti chipani cha UTM chikuganizira ndithu zozakhala pa ballot osati kupanga ride pa chipani china. Amene akubwera kwa ine zimene akundiuza. Yes. Zimene ndikuza zimene UTM ikalowa ballot mene inapanga 2019 ikufunanso kuchita zomwezo 2025. Inu ndokonzeka kuzakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa dziko 2025. Zimene ndikuganizira kuti ndipange konzati ndipanga konzati ambiri mwina inunso kunyumba ndizafika mwina kupanga ni konzati kuti mukuona bwanji koma ndikupanga ndi konzati pompano ndipanga chisankho. Pa inu mukakhala ngati Dr. Mathews si Mtumbuka munalowa klasi kuja munatenga PhD komanso mwati munalowa mu university ya kudziko tsopano mukaziona mukuziona zokuti you are fit to contest as a president of this country and to lead Malawians. Ama constitution imanena kuti amene aina kukhala mtsogoleri wa dziko aina kukhala nzika ya Malawi ndipo osachepera zaka 35 ndipo azikhala kuti ali ndi rekodi yabwino chani zambirimbiri ndi zimenezo I am fit. Komanso mwina ndi yankhe motere ndi yankhe kuti amene akundifikira akundiuza kuti kumene ndayenda ngati mtsogoleri zinthu zakhala zikuyenda ndipo akuona kuti ineyo ndi munthu kuti ndikagwira chinthu zimatheka. Chinombo kuti chimachedwa kuganiza koma chikanyamuka kuti chikatenge nkhuku ija chimanyamula. Ndiye in short nditati ndaganiza kuti ndikufuna kupanga zimenezo ndi zaka 46 ndapanga zambiri. Was coming so searching yourself mukuziona kuti yes I can do this. Capability, yes. Without doubt. Ku UTM kuli mawu okuti osaopa, osafoka, osatopa. What is your unpacking of maganizo amenewa kuti osaopa, osatopa, osafoka? Ine ndiona kuti tiyambe ndi osaopa. Kuti munthu khale successful apa ndi tibweraso ku motivational talk pang'ono chifukwa kuti munthu khale ndi kuti uchite bwino successful umayenera kuti ukhale confident, ukhale osaopa, ukhale ngati chinombo chicha sichiopa chikanyamuka. Uyenera kukhala ndithu munthu wokuti umazidalira, you believe in yourself, you need self confidence. Ndiona kuti UTM slogan manager ikutithandiza kuti amalawi ife kandi UTM kasi UTM koma tizikhala ndithu anthu oti timazidalira komanso tili ndi self confidence kuti zitheka bwanji, zitheka basi. Chifukwa Malawi wakhala pawo mphawi nthawi yayitali kwambiri kuti uchose mu mphawi aliyense ayenera ndithu kukhala munthu oti akukhulupirira kuti nzotheka tisaope. Ndiye kusatopa ndi nkhaniso pano ya kulimbikira
kuti tisatope, tikati tatopa pamene sopano tiziyambanso, chifukwa ine ndimaona ngati ya Malawi sitilimbikira kwambiri. Alipo olimbikira ochepa, ndochepa, alipo amalimbikira zoona koma ambiri salimbikira, chifukwa kuti mukati muone mwati Malawi alipo olimbikira ndochepa, ine ndimaona choncho, chifukwa amene akutionera pano atha kugwirizana nanu zimene mukufotokozazi Dr. Mtumbuka. Sindikudziwa koma mukati mpite kumudzi kuja, ine nakhalapo ku Rwanda chaka chimodzi ndi Airtel. Rwanda kulibe nyumba ya udzu kumwamba, zonse za malata. Ndikutha kuona kuti midzi muja titathandiza anthu kuti aliyense azilimbikira, azigwira ntchito bwino, nyumba zonse zikhozokhala za malata, zotheka ndithu. Ndiye choya kuti osatopa. Ndiye ndikwauza amalawi anzanga kuti osatopa. Ngati mwina mulibe njinga, mukalimbikira, musiye kutopa, mugula njinga chaka chamawa. Zimene ndikunena. Tanthauzo lake ndimene ndizo kuti ena kuza kuite mbenduza nkhaniyo. Munthu wakumuza ni kuti ife timalimbikira ndipo timalima, koma tikapita pansika mbewu zathu akutigula mokuba. Tikapita mmashopu malata amene mukunenawa mtengo wake ndi waukulu kwambiri. Misonkho akutidula yochuluka, zonsezi zizikutipangitsa kuti tikhalebe pamene tili pacha. Zoona koma mukafunsa wina woti wagula njinga akuzani kuti mene analimira chaka chatha zamuyendera, mavuto awalipo koma analimbikira kwambiri ndiye anapeza njinga ija. So zoona ndiye kusafoka, ndiye kuti tikayamba ndime kuti tayamba kulimbikira sitifoka, tizigwira nthawi same level consistent, tisafoke ndiye kuti tizipitiza level yomwe ija. Basically zinthu zitatu zikuthandiza chinthu chimodzi, kuti Amalawi tizikhala anthu oti tikakhala ndi masomphenya tigwire chimodzi chimene tagwiracho tisachisiye mpaka chitheke. Basically samaleke ndimeneyo, tigwire chimodzi chimene tagwiracho tilimbikire mpaka chitheke basi, sitisiya. Mwati mudakapanga be chiganizo pa zoyima ku convention ya UTM ngati mtsogoleri. Pamene tikukamba pano kuli mphekesera kunjaku kuti pali anthu ambiri amene akufuna udindo wa mtsogoleri ku chipani cha UTM. Komanso kulikale mtsogoleri pakadali pano Dr. Michael Usa amene anakhala mtsogoleri chifukwa cha kuimfa ya Dr. Saulos Chilima. Kuli akabambe kumeneko, kukumvekanso ena mayina ena amene akubwera sindingatchule pano, komanso kuli ena amene anthu akhala kwaona kale ku UTM uko ngati mamembala akufunanso mpando omwewo. Do you think kuti inuyo mutha kukapambana ndikupanga defeat anthu osewa amene ndatchula pa? Ineyo ndikapanga chisankho output ikhala zinthu ziwiri. Mwina ndinena kuti sindiyima nawo, ndikuti ndipitiza moyo wanga mmene ulili panopa, kuyendesa mabizinesi anga amene ndikupangira motivational talk ndi zina zotero. Ndikapanga chisankho kuti ndikapikisana nawo, ndikuti pamenepo ndikhala ndi plani yokuti ndikawine basi. Mukumbukira ngati mukawine basi? Yes, ndikuti ndipanga plan, timati strategic plan. Ndikuti ndipanga plan yowina, ndikuti zimene ndipange. Moti tikangomva kuti apanga chisankho tingodziwa zoti ukawina? Ndikuti mudziwe kuti apapa mwakwera yopopa. Ukawina basi? Yeah. Mudasankhidwa kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM. Tinakambapo kumbuyo kuti kukoneka kuti kuli kugawikana. Ena kupanga za uku, ena kuti akupanga za uku, akumanena kuti ena akupanga za makandulo, ena akupanga za Dr. Usi, ena akupanga zina makampo atatu. Mutapita ngati mtsogoleri ndikapeza zokuti mwawina convention, mutha kukwanitsa ngati Dr. Mathews Mtumbuka amene anali nzawo wa Dr. Saulos Chilima kubweretsa anthu osewa pamodzi? Ine chimene ndikuona chokuti ndanena choyamba kuti chipani chilichonse chimakhala ndi mavuto, chimadusa nzambiri. Apapa zatigwira palibe amene ankaganiza kuti mtsogoleri wa UTM atisiya nthawi ino. Chimene ndikuganiza chokuti kaya ndipita kapanga nawo compete kapena ayi, otingesa kuti tiyese kuti ndatenga chisankho choti sindikapanga nawo mpikisano, ndikuti amene apange mpikisanowo akamaliza convention ija pakhala mtsogoleri mmodzi. Amene alephera ora amene sanasankhidwe ayenera kugwira limodzi ndi nzawo uja kuti chipani chikhale chimodzi. Ine ndimaona ngati munthu amene ali professional ayenera kupanga choncho. Chifukwa chake wina akawina
uja aina kupanga acceptance speech, amene sana sangide aina kupanga congratulate kuti well done, we support you. I think zikatelo ndi kuti vuto lili silingakhalepo. So ineyo whether Mtumbuka apita kaya sapita, koma formula yake ndi imeneyi. Formula ndiyo kuti amene sana sangidwe aina kugwira ntchito limodzi ndi osangidwayo, ndi kuti zonsezi zikhala bwino. Fuso lomaliza lotsekera program yathuyi akadaulo ambiri pa nkhani za Ndale akumakamba kuti omwe amatsatira chipani cha UTM anali ngati ophunzira a Yesu, kuti amatsatira chipani chimenechi chifukwa cha Chilima. Mugwirizana ndi zimenezi? Ine ndikuona ngati kuti Yesu apita basi nkhosa zonse zabalalika aliyese kwawo. Ndifuna ndiyankhe. So koma mukati muone tiyambire za Yesu zomwezo kuti ophunziraja amatsatira Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu atamwalira ku Chikhristu sikuti anamwalira Ambuye anachoka moyo wathu wapansiwu ndikupita moyo wauzimu kumene ndi mphamvu kwambiri. Ndi ophunziraja anaoneka ngati abalalika, koma kuzera mzimu, mphamvu ya Mzimu Woyera, anthu aja anabwera pakamodzi, ndipo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera ija anasunduka tsopano amphamvu kwambiri, ndipo mpingo uja unapita kusogolo kwambiri. Ine ndiona ngati chimodzimodzi ku UTM, ngati tikuzera mu example imeneyo kuti anthu amatsatira Chilima ku UTM zoona. Achilima aja sikuti amwalira chifukwa apapa tikupanga za Bible. Achilima aja angosintha kuchoka mu moyo umene timaona nawo kupita moyo wa uzimu. Ndi moyo wa uzimu kuja ali ndi mphamvu kwambiri, akugwira bezi ntchito ndi anthu aku UTM aja. Ndi kuti anthu pano pasomano ndi pamene agwire ntchito yopsa kwambiri chifukwa Achilima aja pano pali ndi mphamvu yayikulu alimomo mu uzimu. Ndi kuti chimodzimodzi imene Ambuye Yesu amasogolerabe mpingo uja ku uzimu, Achilima aja akusogolerabe chipani ku uzimu. Ndi kuti panopa chifukwa munatifunsa nthawi ija kuti mukuona ngati chipani chipita patsogolo, nati inde chipita patsogolo kwambiri chifukwa Achilima aja akusogolerabe ku uzimu. Ndikuthokozeni kwambiri Dr. Mathews Mtumbuka chifukwa chotipatsa nthawi kuti titha kucheza nanu mu program ine ya Zodiak exclusive. Tikufunireni zabwino zonse. Umonso ndi mmene tamalizira kucheza ndi Dr. Mathews Mtumbuka, engineer wa zamakompyuta komanso mkulu wa business, yemwe tsopano akulingalira zoyamba Ndale kukhala pamwamba tsopano chifukwa atiuza kuti Ndalezo akuti anayamba kalekale. Ine Ndale Malekano, pitizani kuona maprogramu otsatira. Mathews engineer Mtumbuka amene akuonesa chidwi chosapikisana nawo pa mpando wa president ku convention imene ikuchitika ku chipani cha UTM pa 17 November. Mathews Mtumbuka wafotokoza malingaliro ake achidwi